Тупатна эс паян вырӑн? Тупатна? О, ачасем, вырӑн тупрӑра? Ҫук, тупаймарӑмӑр-ха. Сейчас, ачасем, не переживайте. Ват асаттесен меточӗпе сире тупса парап. О. Так, так, так. О, тупрӑм. Да, асаттен меслечӗ ҫав тери тӗрӗс пулнӑ иккен. Кунта чи тутлӑ шашлык ку вырӑнта пулать вӑл. Ҫапла мар-и-ха? Ҫапла. Эх, ҫиеп пӗр паян. О, салам, сосед. О, здорово. Мӗн тӑван-ха? Мӗн тӑван ӗнтӗ паян? Кунӗпе ҫумӑр ҫӑвать те. Итле-ха, паян ҫанталӑкӗ япӑх пулсан та темӗскер ман пуҫ тӑрринче шӑнасем вӗҫсе ҫӳрӗҫ. Мӗне пӗлтерекен япала-ши вӑл, а? Хӑв шутласа пӑх ӗнтӗ ӑна мӗн тума? Э, варени! Ну ты оптимист. Кам та пулсан пур-и кунта? Ау! Да, сейчас тухап. Здравствуйте. Каҫарӑр эсир Сергей Геннадьевич мар-и? Чего? Эп студент, мана практикӑна сирӗн патна ячӗҫ ӗҫлеме. Комбайнера вӗреннӗ пек. Студент, значит, да? Студент. Так, сан валли... Ав ҫав ангара каппӑр халь. Сан валли унта комбайн пулать. Юрать. Ҫӗнни мар, конечно, ӗнтӗ, но сана студента пойдет. Атя, кармӑр. Ак сан комбайну кумпа ӗҫлемелле пулать сан халь. Ман комбайн? Да-да, ҫакӑ Давай, студент! Ярава! Да, комбайн так комбайн ку. Лера, Евгений Викторович, пирӗн кунта нушасем Мускаври пекех пулмалла. Мӗн нушисем вара пирӗн? Пробки, Евгений Викторович, пробки. Эп карӑм ӗнтӗ. Лар-ха, лар, лар. Эп каяп ӗнтӗ. Лар-ха, лар, лар. Паян та чуп тумарӗ иккен. Чатсем, мӗскер пирки? Тата мӗн пирки шутлар? Тата шуткӑсем кирлӗ. Пирӗн третий зелегерме хайсем шпурга шпур не узан тупрана между шпарана. Кӑсене ӳкертӗмӗр эпир халь. Тата ӳкермелле ӗнтӗ. Ай, итле, итле. Ак шутласа тупрӑм. Ак, темскер шухӑш пырса кӗчӗ. Таксинче хвал пырать вӗҫне. А кунта такси при чем-ха? Мӗне? Эпир Итле, хамӑр ялсем. Ну, пӗрек пултӑр ӗнтӗ. Мӗне узан ар пурӑнтӗ. Эсӗ А вокзала, вокзала заказ параҫҫӗ такси. Ну, Женек, например, килет мне, машине хӑйнипе. И Сережа чарса тӑран. Там и хаус уласан да. Такси, таксине чарам-и? Так, такси, Женя чаран да, Женек пулать. Этот, Женя саврынать та, чарнать на машине. Женек чарнать. И вара ҫав камера пӑхса калатӑн, ну, типа, замахизне. Сказал, блин, я говорю. А ку знаешь, что ли? Ну. А ку? Ку Сергей Лекерев, Сергей Лекерев ку. Ку Сергей Лекерев. Явно лартса каймас тесе. И вара ҫав хыҫҫӑн газы пусса каян. И газ не удобно. Вот чей смех.